Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas ana pauluhan. Gasaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod naghanak ka, di ka ba't nagbaybayadan iti abang mo? Saan nga evacuation center to'y balay ko? Mangkita ka iti umalisam no kasta mo lang. Nana, di dakpay ko mapapanawan. Awan ti umakarak. Amuyo mata na ilaw anak iti anak yu. Iso ti akin putot iti anak ko. Apo ko yu ti ubing. Apay ngamin anamati ka iti nasamit asao ti anak ko. Ita, awan dito'y tanapan ijay balay ti asawa na. No apay ang nagayatak iti responsable nga anak yu, Nana. Apay adamagam day ta kanyak. Damagam di tabagim adang nga. Mabalin ka din agbalinak laangan akatulong yu. Tapno saan ako nagbayad iti abang ko, Nana. Nasaya at mat. Tapno at dagla ba? Aglinis kan agluto. Ado ti oras ko amapan makimadyong. Imbagman ta nakaumay ka dito'y dagos ko, gayam. Manipod na ganak ka. Di kan makitkita. Tadi ka mo ito lumablabas iji istor ko. Tunggal mapan ka iji factory nga ayan ti trabahom idi gayam. Awan agawir iti anak ko, gayam. Kakaasi ak ngagdaldalos. Aglutluto kan aglablaba dito'y. Pinagbalinda ka akatulong ti ina tinakasikugkan ka. Apo ko damat ti anak mo ah. Papanawan dak ko mga rudan. Ngam nagpakpakaasi ak. Awan ngamin ti umakarak. Awan pa'y advance payment ko. Ay, unay matanti ina ti ama ti anak mo. Awan konsiderasyon na. Noon dala ko mamangaywan iti anak ko. Agtrabaho ako mamat. Ngamin, awan apulos kwarta. Kalkalpas ko laang anagdalos dito'y salas. Apay nga addamanan kapitpitak at tugot dito eh. Oy. Apay ang nakamisuot ka dita, ha? Mas daawak no apay ang nagpitak ti swelo. Da kayo gayam tinangiyunog iti tsinelas o kapitpitak. Adamot pagpigadan iti ruangan, manong. Ne. Balay mi da ito eh. Makinanaad ka laeng. Apay akas tati saom. Nakariing ngamin ti kaanak ang manong. Mga nujak pala nakadalos kat agsangit manan iti indayon na. Parikot ko pa'y dayta ya. Dayta kat ti maganab ti agpasikog. Di ta ka man langan. Unay kat ti ugali dagiti pamilyan. Diyak mailadawan. Pati di asawa ni Manong Joel. Di na pa'y ammo ti tumulong agdalos. Di pa'y ka dinalabaan ti kamiseta kaduyaw? Inkabil ko timurang tayo iji asidag ti washing machine. Idi aglablaba ni Cristel. Ang mga no di naman ang inraman nga inlaba. Inlabam ko man ah. Adda nga rod katulong. Apay nga aglaba akpay laang ngay. Ay na, ibagam nga rod kan kwa na nga aglaba. Tamasapol ko dahi kamiseta. Napansamat iji kwarto da nga agina. Ibagak inton rumwar. Apay nga min adi ka pala naglaba. Awan mat inararamid mo. Nag-video ak nga rod, tawan pa i-content ko iti reels ko. Ay, nagsangit man nga tan timangit nga anak na. Isu adina na ilagpas ti lalabaan na. Apay nga ipalabapay lang mat ni Nora tinamura nga kamusdak ni Cristel. Katawan mat trabaho na. Anya nga iti amo kadakwada. Makamuda mo na iti bagbagida. Ta nagdadakkel damatan. Masapul ka di pa'y nga ibagaday ta. Panagkita ket aglablabas dan. Kaputasan ngagtagtagar di may sa kasdedan. Isakit mo ka di jay saan mo akapkapin ano. Manugang mo jay may sa ta anak mo ta asawa na. Ni Cristel ngay. Sana ga po takasta. Ngam tao mat ni Cristel. Adda awir na nga apo ko. Sikat ti mangibaga ta sikat ti nakapanunot.
Tak-tak lang no sakpay lang ti mangibaga. Di mo kaya na mataktak ti panagmadmadyong mao. Ha? Amo malakayam. Apay adamagampay lang. No di ka dagolit alakay. Daddy, saan ta ka din makita pa'y ni Mami iti agnanayon? Sorry, anak. Nasa pangimpulang ni mamim tibiyag na. Awanin maramidan ta. Kailiw ko unay ni Mami, Daddy. Uray siya, anak. Kayat ko ti mangala iti haya para ken ka. Tapno siyak manin ti mangimanihar iti negosyok. Saan kat ati assistant ko? Umapala ka dagiti kaadalak. Nga dapay Mami na. Sana rin bang apalam ita, anak? Uray, tasyak matamis mo ti mga asikasuken ka. Siyak pa'y ti mangitultulod kan kay di pagadalan. Daddy. Iso asaan kan nga gliday, anak? Imbagman, tay may mo impasyar ti anak mo dito'y gayam. Kaya't kung harod ko matimadan iti trabaho gayam. Ngam kasanon nga iti anak ko. Sapay na alikutag. Pag na, intun kwan, agtaray manen. Talaga akasta ti ubing no kabailandan ti tumaray. Masapula ka na yun na sursurutan. Malidayanak. Tadyak pa'y magatang ti kayat na akanan. Maudi kami pa'y amangan iji balay da na Berta. Saan mo ida akasango no mangan kayo? Saan gayam? Nasayaat ko ma, no ado ti mabati akanan mi. No basit, tilangan anak ko ti pakanak. Anya? Isumat lagaya makimutong ka. Ay, unay lakat tigas-gasat mon gayam. Nagrigat-lakit din ti awan kamangan na. Agan ano saklatan adi tabalahida. Padasam akasaon ni Tata Marco. Barang kahit nabantayan ti anak mo. Padasam man ti sumrak ija factory. Tata, mabalin ka di abantayan nyo ba si ti apu ko yo? Tainak kitaan, no kayat dakpay nga agtrabaho iji sigod ang nagtrabaho wak a factory. Sa apay nagalikutag ti ubing kat nasakit dagiti tumeng ko. Ang mga nudyak makasurot iti papanan na. Saan nyo laangan nga iluklukat ti ridaw? Tapno saan aromwar, Tata? Padasag ano kabaalak asurutan iti papanan na. Ang mga no maitublak. No ko mga mintapurwakan mo ti amana. Sa anak ko mga agpari ko takastoy. Ladingitag ti mapaspasamak balasang kaw. Irresponsable da diyang anak kaw. Damag kaw, aparikot kanumot laeng ti asawa na. Ladingitak, no naibagak kada kayo ti sakit tinakam ko, Tata. Awan ngamin ti sabali apang ibagaak. Adda karbengam nga agsao, basang. Maasya na ko na iti anak ko, Tata. Awan makita ka na saya at masakbayan na, no sa anak nga aggunay. Ala, inka nga roden, tapno makaawid ka matla adagos. Mia, anak. Sapay la kumatamawatam ti ibagakan ka. Anya ka di daytan, Daddy? Sana nasaya ti panangimanihar ti dinutukak iti negosyo. Isu amasapol asyak matlang ti mangimanihar. Kasanong akngay, Daddy? Asino ti mangitulod kanyang ijay school? Adatang danak amang itulod kan mangsukon ken ka. Ngam part-time kanulaeng, tada sa bali abos na. Kabayatan na, agsapulak itinasaysaya at ayayam, tapno adda kaduam numapanak iti opisina. Okay, Dad. Kasta ti good girl. Sana bali? Tano makasangpetak manipod opisina, adda akaduam. Ay na, naawatan nak ti sigod abos ko, gayam. Inawat nakmanan at trabahador iti factory. Kaano ka nga rod amang rugi ngay gayam? Inton bigat matlaan ka, no? Nasayat mat gayam. Madaan ka matlaangan iti kwarta. Ay,
Para dayto iti anak ko, gayam. Diyak kaya takakaasing agnanayon ti anak ko. Ay, sapay la ko mata makaurnong ka para iti masakbayan ti anak mo. Huwan nga ron. Sige, gayam. Mapanak pa'y. Amang ano nabanugan ni Tata Berto amang banbantay iti anak ko. Ni, adamat kam mo ultimuging ti anak ko, Tata? Ti maray ket napatukma. Saan kumot nakamatan ta? Nakapsut matan ang iti tumang ka. Pasensya na. Kasano ak na ta makatrabaho no kastoy? Ada kali nasara ka matrabaho, masang? Ada, Tata. Inton bigatak ko maamang rugi. Bala. Kita ka na yung bagtap no sana na maulit. Ti pa nakaipatukmat ti ubeng. Agyaman ako unay, Tata. Kapilitan nga aramidak daytoy para iti masakbayan ti anak ko. Maawatan ka, masang. Kasta ti nasayaat nga ina. Ikagumaan na nga isakad ti anak na. Sobramot ti kinaalikotag day tangubeng. Pakakitaan, anasalunat no naalikutag. May mayat ti kasta, ngam ti agkukurot. Saan mo't nga agkutkutay? Ay, makaan-anos iti kasta nga ubeng. Parigaten na ti mang bantay kan kuana. Darampay laeng, tiyag tartaray ka ti urat na. Taputot ket nga ron ti anak mo nga irresponsablay. Kat, adda basol ko iti dayta na pasamak. Imbagak aya nga adda basol mo. Adda lang mo't konsensyak. Iso nga aramidag ti sang kabasit a maitulong kao. Katsya, awan ka de ti konsensya. Adda ka day. Panunutom lang ti aramid mo ka dagiti aginaa. Ay, panawan ka man langan. Awan serbi dagita nga ibagbagam. Apay asaan ama spelling day tarupam? Masurunak iti dayjay a Cristel. Imbes nga da para luto, awan mo't itakat aldawan. Napanannangatan. Kuna ni tatang adda kanong trabaho na. Nikit din tatang tinagbalin ay yayo ti ubing. Anya ay yayo ti kayat mo asawan. No ti babae kat yaya, di yayo mat ni tatang talalaki. Imanugot ni tatang a para awir iti alikutag nga ubing? Ingka rin na siguro kan ni tatang ay ka na iti kwarta. Iso ngay manugot. Kas tanga-tangag paiso. Imposible ngamin nga imanugot. No awan supapak ti bannog na. Tatang, imbag tayo manugot kayo nga agawir iti naalikutag nga ubing. Apo kukmart, nga oray binaybay anti anak ko nga akin putot. Kasi damay nga gina. Mano ka di titangdan yung nga agawir, tatang? Masapul ka di pa'y aya, apatangdanan ket apo kukmat ti ubeng. Anya ka no nga ti trabaho ti ina ti ubing, tatang? Factory worker ka now. Barang makaornong ket may saganaan na ti nasaya ta masakbayan ti apo kok. No nga'y panawan na kada kayo ti ubing, no makasarak iti sabali a lalaki? Ha? Maramid na nga talay ta. No naaramid ti anak yo anang panaw iti putot na, saan nga tamat a maaramid ti akin anak? Ha? Ay, saan kumamit Kasanon ti ubeng no kasanaw. Kita man basi ti ubeng tanay. Nasakitan ti sikat ko amang sursurot kan kuana. Nabanugak. Ay, just kikit de. Apay nga men ngay manugot ka amang bantay iti alikotag nga ubeng. Inkari naman tatumulong iti magastos dito'y balay. Rumbang lang. Tadidakat papakpakan lang dito'y balay. Kasano nga ron na makatulong no saan mo't atulungan ang mga sikaso iti ubeng tapno makatrabaho. Ay, di dakiramraman dita. Nagrigat timang sursurot iti alikotag kunak manan. Ayan nga di ubeng Berta.
Awan mat dito salas. Kan awan iji kwarto na nga gina. Anya nga iti amok. Nakaridepak itay dito'y sofa. Naturog ka idinto tas siririing ti ubeng. Ay talaga nga awan konsensyam. Basol ka diti konsensyak no nagtaray manen ti ubeng. Biro kanta. Dandani siguro itar ni Cristel. Kaslang amin kabalyo dahi nga ubeng. Kanayon lang nga agtaray no kwa. Masapul akam kamatan. Ay, just kick it de! Tata, apay nga da kayo dito ruwar? Kasla madandanagan kayo, mat. Pinabantayak kan ni Berta ti ubeng na nasakit ti sikid ko anang kamkamat kan kuana. Ayan da nga rudan, tata. Inridap ni Berta ijay supa. Di na nasiputan no napanan ti ubeng. Anya? Iso ti birbirukan nyo dito, tata? Bareng adalang di tirwar. Ayan nga rudan ti anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gasar, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.